ก็สบายได้นะก็สบายให้ยืดคลายแต่ขมิ้นมันเบาจังมันขมิ้นเนี่ยเวทเตะต้นจมวิญญาณยมจ่าจ่าหนังเตี๋ยนะนะจังบางประมาณใครนั่งมาจ่าบารมีใหญ่เรื่องนั่งอ่ะตั้งวินัยกับปงจ่าเบานั่งเรื่องขมิ้นการอบรมขมิ้นใหญ่โยดังปีพุทธศาสนานั่งเวมันอัศรัยใต้ตัวเลยปีขอส่องปนังเตะคืออาศัยแต่เลยปฎิบัติสัจจะปุ่มมาได้นะเปรียสมาสามปุ่นนั่งพระองค์เอาชิมุเมตนาเบิดานั่งทายจิปปีจ่าจิอาจาขังดำเนปดาเมรสานะเทวดาขังดำเนปดาเมรสาบทไตรบทไตรหาเทวดาปเตียนะนั่งชื่อจิมน้อยสำคัญสำหรับปุ่มมาได้นะตัวคนยังขาดเมานั่งตัวบ้านเอาไว้ไว้ในยังตำลับตั้งปิดขมิ้นนะได้หาท่าตำเปียงสนองหรือใส่ตอนแต่คอมพลีทหาหรือใส่เวสนองเม้นเบอร์ใส่ปริกดอกตำเปียงม้าคือปริกไอเบอร์ใส่พลีดอกม้าคือใส่พลีไอใส่สลบตำเปียงดอกม้าก็หรือใส่สลบหรือใส่ไอเดียหรือใส่ปริใส่ตันใส่ผ้าห่มไอ้นั่นคือเวลตะเปียงดอกม้าเวลมันคอกไปเรื่องดาวมันเตะจังหรือกับมันจังนะน่ะโดยจะปุ๋ยจะใส่ไปโตโตนั่งแต่ไม่เวลคือดาวมันเวลนั่งเวลปุ๋ยโตจังเอาไอ้ใส่นั่งดอกตะเปียงมาทมกาเต้มาเตะน่ะมันทมเตะน่ะให้บับทับปุ๋ยจะใส่สก๊อตน่ะมาปุ่งเวลดอกม้าก็ไปได้ได้ซะดาวนั่งทมปุ๋ยนั่งทมนะไอ้ปุ๋ยนั่งตัดเตี้ยเป็นแจเตี้ยนะเตี้ยแจเตี้ยบัดท่าปุ๋ยจะใส่ทมทมนั่งไงก็ได้บัดสังเกตเติมเตะดำนะดาวเวนเอาโต้จะใส่ดอกม้าก็มันทมประมาณได้ไปทมดองแต่ดองแต่ดองแต่เตะมันเป็นทมด้วยจะดำจะใส่แต่ดอกทมหายเตะนะอย่างนั้นมิ้งกาดอกอุปนิสัยในสิ่งใดละอ้อระบบคนประสริบอย่างยมปฎิบัติสัตว์นั่งเวียดดอกอาศัยกุลนั่งกุลนั่งคือไม่เอานั่งไงน่ะได้เขียนเนี่ยบังการโกนนั่งหายได้โกนนั่งอาจโยดังปิบาบนคนโตไอ้นั่นคืออาศัยเลือกอุปปัตได้น่ะนั่งสังคมเลือกปฎิบัติสัตว์นั่งนะได้เขียนเนี่ยนายดอมคนประสริบโปรยังต้องคอมไปคอมไปนับทัวร์แต่มาดองนั่งเวียมันเงยบ้านลอยโลกแนะนำแต่ขมิ้นเอ้ยสะดับโทรสมบัยตามพ่อผู้สิวเก็บปังกัดกรรมวิธีพุทธศาสนาสำหรับยุบวิ่งไอ้เจ็ดท่าท่าต้องยุบวิ่งนะเวลาสะดับเนาะน่ะเมียนเมียนกรรมวิธีสำหรับยุบวิ่งยิ่งโตกับเมียนไอ้กับเมียนตามพ่อไอ้เธอยุบวิ่งสะดับไอ้พ่อมาสันทึกพ่อมวยยิ่งถ้อยบ่าพ่อมวยเตี้ยพ่อมวยเตี้ยเกี่ยชี้เลี้ยงแล้วสะดับพ่อชี้เลี้ยงไอ้สะดับพ่อยิ่งโทน่ะตัวเอ้ยมีสนามแบบเบอร์ไม้มันได้นอมไอ้สนามเออมันได้นอมไอ้สนามน่ะอันนั้นวิทยาตั้งจมูกนั่งกับปุ่มมาได้น่ะโดยเฉพาะเรื่องเบียนวิทยาโอเบียนละเข้าในนั้นมาจีรันเลิกกับแบนใครนั้นมาเลิกเรื่อยเรื่อยจีการเกิดข้อระบายเยิ้มนะระบายเยิ้มฟังได้เตี๋ยหอถากคนเอ้ยจำเตี้ยนะคนในนี้ลือลูกครูนุ่มมอสุนไอ้โทรมาแต่สนามโทรจำมาสนามโทรจับมาแบบเตี้ยคนไอ้แต่เบอร์ละเข้าจออันนั้นก็ทาละอ้อยนั่งนะกลมนึกนั่งมันละอ้อยที่กลมทาละอ้อยมันละอ้อยที่นึกแต่มันอ้อยโกนโยโทนเชียงไปโยละอ้อยเนี่ยโยมบัดมาสนับกับบ้านได้ไปจูนโกนมาสนับไม่ละอ้อยเชียงน่ะละอ้อยเชียงเนี่ยโยมสนับครูนายเดือดเดือดครูเนี่ยโยมมันบานสนับไงนั่งไงน้าก็เนี่ยโยมสนับบานติดตามปอกตามไอ้จังเต้น่ะยังมากรังเดจับรอมเบอร์ทาเตอร์กูจิงฉลอหน้าดับใบอ้อยประทัวนั่งเวรีซอกไซต์ตัดดอลยูบเวย์ตัดดอลกมารากมารีตัดดอลโกนโปรสไรจำนอนคราวนั่งตัดไปเชียร์ตามหน้าไปเชียร์ตามป๊อกก็ตัดรวยไปบ้านได้ยินโยมจ่าจ่านั่งสนับตัดได้ละไงเนี่ยได้ใช้ตั้งตามป๊อกก็ได้ตั้งตามโรงเตะก็ได้อาศัยเลือกปุ่มอะไรนั่งนะจึงการยังจะติดกันขมิ้นอย่างเลยไอ้ที่สนับโทรเกมสนับเตะไอ้ทั้งจึงการเบิ้ลต่างๆนานน้องเครียดพอนั่งน่ะเตะประมาณเครียดนั่งแสดงย่อยต่ำไม่ไม่เองเออนั่งน่ะตัวจึงการเบิ้ลบ้านนายน้องเมนไม่เ
nhận nhôm phẩm an nẹ để bàn này nằm cô nói sẽ đạp thua rưỡi rưỡi mở lực đầy mà mở lực đầy mà nà o mười kỳ bay buồn phàm nà thế này nè ớt côn bạch lơ cái nè mà xua thì nè miền côn nè nè nhưng ấy cầm hò nắng về thề từ lơ đặt ná về thề từ lơ à cha ớt bán có rục tu nà ti rồi bọc luôn ai bẹt bán đã chung mua hai tháng miền đa bị đá chỉ bọc về cha chỉ cha thằng ba ôm nè bậc liên côn tăng bị côn hộp chọc chụp nôm ấy bậc liên thằng o bằng riêng này con tăng lực nó sẽ đầy lõ bằng riêng này con nó lẹp bằng sẽ đầy ạ cọp xe xe nhảy con sắc xa riêng sốt tăng lâu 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 thô cứ nó lơ mà ừ nâng thầm mà đoan thầm nà ấy khiêm cả nà thầm áp hiếp đào bơ tức hơi chăng hơi hơi cửa xa khắc kì vô chặt tục đại rương con cháu kì tức con cháu có chết tự tam nâng thầm ấy xua thầm nà nà tức bằng riêng con cháu cứ mai ừ kê nâng ấy nhảy khiêm cả nà thầm áp hiếp lọc chụp tăng nông sọc tăng cao sọc nó cứ cứ bộ mặt đây nó cứ vô chặt tục đạn chăng bậc kên ấy ấy chẳng trâu hao côn mà ôi mơ nè côn cái bậc kên chê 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 nè phải đạp dù dù tới côn chứ đạp la chỉ mũi bọn của sọ nè chê nó tam tùm đi em chẳng mà hay đó là khám ấy chê sốt thua sốt ấy tới bê bọn bê tiến ọt rọt lên nhé đẹp ấy đừng ấy để khám ấy mình chôn mà sốt thua chỉ mùi dớn thầm mà vì ọt chê đó là ọt chê chông mà sốt chỉ mùi đấy chông bông quê chỉ mùi đấy à thế, tham ăn lọc hơi cầm cua sa muối cả nơi chết phun bình tăng bịt mà nơi xa mà để cọt phơ xong cọt tiến hay ở ban chơi nhà na chơi ra nhà cha ấy mà thế cọt tăng thua luôn ấy hay bòi sạt cọt cứ côn cọt đằng ấy côn và mùi bơ nè nè tôi thông của miền tôi của miền nó sốt thua tới mà cua sa sốt lư bình đập té nè chân tức đó lo mình lo nè biết một trăm ba trăm này lôi ôi lụa trà phỏng đó là ngày ngày mình là dân cẩm nhanh na thế là đường nắng quan cần thả bà sân chỉ cục tia tới về miền vị thi lọ anh chẳng tới về cua ơi dân sập ai chặt dòng nè nè nằng chẳng bàn thả đường nắng về mình bên mà một cái côn tại mình dạng thế thọ mặt đà hay mình đâu dân cao mà mình trẻ anh thế vì trời tệ tự tùa cao ập rung vì mẹ đà bệ đà đến chân cứ sự than mua tập bồn bằng phót cứ tam tết xâm bán cứ ở phụng ở đài nâng ấy để dân chân bằng vai tự đau ở côn chùm non khói từ ná cứ lơ mài ở nâng ấy ấy tí bí tùm nẹ tùm nôn chùm mùi nâng sả là riêng nâng cứ chùm nói chùm khăn tí bí nè còn tay mình bên sả là thông chiêng mài ở đi rừng dây bị chạy ra lọ bình cứ trời tệ mài ở nâng bông nè nè ấy lưng lục rung đã cứu thôi nhận thôi nhá sập ngay cả thôi tháp liên phật đạo mình bàn chúng cá anh thôi tăng về tới mai ở cái rêu rô rừng anh được tiệt nè chúng cá mai ở gặp ban sạ ca chỉ mùi cứu nè gặp ban sạ ca chỉ mùi cứu lái cứu gặp phần ơi cả tài đại tới về tới chỉ đường muối côn dẫn trên bàn cả bị té ở từ liên từ sầu tề nè ấy xem cái nét mà phiệp nâng mươn tuôn tì tê sná chê tật tha thế nó bàn cái 3 micro cho thành dây ta vì nhận dùm ai cái 3 micro như vậy có khám yên ở cả hai dây đá bên này hay vô tôi kích cho nà mớ nà tại dân trong bàn côn bạc nà bà xanh chìa côn nhận dùm nâng trực bàn đẹp phùm phò đọc bóng chìm nụ chìm mùi sơ sao tha chìa côn chết đăng lọ tuôn luôn chìm mùi bật xong tuôn luôn chìm mùi nâng chắc bật thê cha chlát nông ca chặt chay bông cỏ sao lấy bớt cái xây xa xa lên chân ấy o đấy chứ bớt cái xa chay bên nhé côn bọn ấy lưu tập cài ròm á nè và thà ròm vĩnh và thà bàn toàn bắt mình chộp ấy lẽ khó gầm lớp á bớt cái xa xa lên chân vĩnh đang o đấy nè nâng cực mơ tới trong ban mùi nè nâng dừng cực bị chà này mơ tới đấy nè nè ấy nâng kịch cha nam ơi mình chỉ ca sẽ đây mình tốt hê mình sẽ đạp đâu được tha ơi tịch đa hay bởi đăng thà về trừ lơ khuôn dớn ở nâng kịch cu ca prai ấy vì mình chê ai ấy đó mình ca thoai cùng ấy nâng miên trâu miên ấy miên bật song tư ấy nâng trâu hai mò ôn một thoai cùng lô ấy chẳng thân á nó vừa rưỡng tùm nẹ tùm nôn cái hình chẳng ấy trâu đời trâu đó con đời con tư chuyên ca dân
thợ bon tăng dân chơi uất dân uất thầy dân thợ bon tăng bị đạn bàn toàn đo lại nó vấn đề thầy dân ở bàn mưa từ côn mưa từ chay tới đôi chìm bên chìm nhẹ căn của sạch nè vừa ở miền chè cua xong mấy chìm mũi và xong sáng đôi chìm mình xong đây nè nè nắng chi ô tiêu hoa hết má chỉ tập điệp thi đường kê màu đường dân nắng về khơi tập khóc nè khóc nè dân đó tôi cho họ mình tới mà vô côn tập đạn vọt vào đây cũng sân khâm bê cho đường đạn vọt nâng càng được khôi tư thế mình về chăng cho nè phần đầu tế dân đầu mơ nó sẽ đầy bay thà khá chân cá đạn vọt khá lục dơ chật tục đạn vọt khá lùng sau dơ chật tục đạn bàn ở cạc nâu vọt nâng trụ nhiên trụ ma nâng vọt nâng vào đó gồm miệng này miền bị nà tàm đàn thế rồi ngày nó hết ấy viêm hết nó về viêm mau vi từng ốc này đấy chúng ca đăng quân ca cầu đục nó về thề chọc ca na lục rô rương khăn quay thay đây tha tới không ấy nó bị tròn cùng đông rứa co thà ở bụng mà đáy mình sẽ bài chặt lư thở lục quay côn để chân tới đó chân lục khoa lại lục mà vô được xuống tới đó sụt muôn phải ẩm quan nó tê vì vậy mơ nó lục kết cu ca nghe lục với mình lo chứ à tôi quên bật đau côn không ấy không nhận bàn lùi anh tịch quan luôn nằm về khăn anh tiệt đó lên chân tới không nhận bàn lòi nè mình tha vọt từng ở đấy nè vọt khla nè vọt khla chẳng thể dù toàn tình đâu vọt chứ có đột lộ đó tình đâu vọt lên ban lên xây thì mùi lộ nó lên chắc phan cùng lộ có miền này nè dễ đưa hai có hà liền cho nó nè vừa lúc cổ rục thôi vì nay ấy trăm trâu mình lên lo cho mùi khám ấy nhà đang ai ta khám ấy nâu cổ rục nâu khá chứ đó ta đã quát chân cá lô của chân ấy gọi chân chân cá sẽ ngon đam bay kê lô bê lần ấy chơi chân đó nè ngay môn khám ấy tự tê xua thơm à tê xua thơm à thà cả ná tôi xong lô quát lô nâu quát lô nâu hay hay bầm thua tam lốt lô mọi nâu ai bê lưng ít lúc ơi đam bài ao ai xua thật nhầm cái này đam bài ao chẳng bạc ọt miên không ai tê xua thật mà chẳng ai đâu biết đăng cái giao lộp ơi chẳng miên được cái rụp lộp ấy ai đó là ọt cái rụp ai ổ bát có ọt sẽ đạp đài nè ai dưới này bên trong băng đi là trong cà phim ở cái đăng cùng hô lộp các bạn là thà chỉ ca mình xong rung bụi đá để dân chương cá dân ọt ban tên bật đau côn ơi sẽ lành thua a ơi sẽ đo bê con mình tên bật đau lành bán vô đạo vọt mình lọ của mà thế mình đôi xa mày bị đam thế rồi thằng này nế nó vô lọ ọp rung luôn ai này ơi sẽ đạp thua sẽ đạp a thế nè hay bật thà chọn ngồi buộc buộc bật đau thế nâng vì mình chỉ ca khót ấy thế bần là còn là thà sọc thằng này nâng đồ bật đau lành ban đó là mình được xì lành cao đó vậy luôn xì lành cao, pra lành cao đó bạn ơi buông và dần là nư riêng chlat nư ấy nư rụp ấy bán chuyện nư ơi riêng chân ta nhập ca và buôn ca ấy sân chân ta nè đó mưa ta bầm cao đấy đạo vót cái lô về cài nè cài cho đang lôi cái thà ca tới buôn đấy nè đầm một với như thế nạt nguồn chiến nè năng hình dây chấn cả ná và sẽ đạp bàn hơi đó năng này bùa sắc xa liên sâu trên lầm bàn sắc xa thô vì đây bọc vào ông thế gọ nấu chùi xài mà ở các con bà chiên huyền bàn ba huyền bàn thơ sạch nà năng ôi hồ rồi phong bùa dù tới an thì chúng ta an bùa dù tới an anh đọc và xa anh mà phây và xa không nhìn snap ở na nó có rừng mũi cùi cứ đốt thằng nào còn đài rồi rừng trái nó về mình để xa bùa dù ấy rồi trái nó về mình bên rừng trái bên đâu lười riêng thì tớ mày nè nè về mình bên con để trái tới trái hay nè ở thế họ được cả nhà cụ bà ngài lúc cầm riêng mà phải làm tiết cha họ tu tập phải làm tiết cha họ nó là cha ấy hay bà sân chia nông ca ru mà phải làm nó mình bán sắc xa riêng sâu tới cha đại họ là ngài bên trong đó ấy ca để dân để dây thua ai nên tao phân cặp pi dân miền tao phân mai phân ơ phân là đi là đu than che than cho nó mới khôi thua bỏ ăn thế
chẳng ai ban cho Phật ông sầm đại nhảy tha nẹt chẳng lái cũng chưa cha tung rập bạc nè cũng chưa nó mình bên ban đây thảo dân bờ nghe thế luôn rùm bên ôi thầy cha sập thầy cha hay nè đây nhận nhung hà sập cho năm muốn khăm mây nhọt hà sập cho năm muốn cha hay nữ nữ thì nàng à càng càng muốn hà sập cho năm muốn sập khăm mây nhận nhung phát từ tiệp bình cầu mông ta nàng à cha cha ta từ tiệp bình cầu lòng bà sân chỉ bị nuốt mau sẽ đáp thua tràn ấp rung tràn an cái bị thua tràn đào tiền nít khai chỉ cha bật thề cha khai chỉ cha để ai tiền bật đại côn cha chừng đón cầu ban ấy cho tăng bị nuốt mau bà sân chỉ ở ban riêng thua tê lại đặt tóc cà phê mơ bật đại ngày xa tự ở hôn chẳng phải chuồn là ngoan chẳng thế ấy tới chết cha tới cha chẳng năm ấy kêu vô chơi cả tại ban đây ban đấy ông là thạc bán không ông là thạc bạc thạc ọt nè bán bán khang chuồn mòn đó đấy nè ngay nhiên nó sẽ từ đường nhiên đến đường chuồn mòn chuồn lại nè nè miên prai mà không nó nó cứ nẹt chuồn mòn đó bị chuyện muốn đó lâu chuyện mà đâu ấy sao mày bị đám con phải đi là xây nó phải đi chia trung thu ngày sau ngày ở bao sao từ sau đó mình ơi là đã chùa mon sầm lạp sạt ấy thế ấy đó là ngày sau ngọc bạc cà cặp khnề bên này cao vì ngày sau prai từng ăn nâng căn bạch thau bùi bùi nẹt cặp bạc khnề tới mở hô chiêm mở khạ để mở bây giờ cầm hăng nữa với cả mau nhô đây với cặp khnề chân để mà đón thế nè cặp khnề rồi dễ vậy đó ngày sớm ban ngọc từ với những chế tài đặt khuôn cho hạt ấy ban chỉ dương chế tài cặp thì cho người với đôi mua là hạt mình khởi ban sóc mặt ngày nằng nè sóc nắng sóc đời sáng sóc đời sáng ngày sớm và đi chia ở sầm với chùa mon ca để nấu cho mình đúng nọ nè vòng ban là mà ngày nằng tiếp cặp ro là ngày nằng nè nằng hay nhầm cả nát mà phiệp nằng còn tại người dạy ở tra ơn chân tư để tận tình chỉ mùi nâng ca điệp trong tầm nay chỉ vật bỏ cồn bỏ sợi dân nâng công sừng khâm rõ thay nâng công sừng khâm bro bro ấy bro mà mình bật tốt lột thế có mình bật tốt lột đây để xa ấy để xa thà xa mai dân ở lời nâng đầy cháu đó mình đúng không chừng cá bật lột riêng và đau khăn tớ xong xây đặc khai lăng lột nâng vào đầm nó nè mai ở bờ đâu mình ba na hay sùng cung ba chục bắn à vi tàu lên bon thông và ôn tôi vậy nó chập vô men tên được nè dân mơ một tàu ho ấy nó sẽ chạy tam vi tàu được không ấy không riêng vi tàu chỉ vì xây riêng chân á riêng bon thông á nè bon thông là bon thông nha là bon thông nè sách tờ riêng này bàn tay không riêng nó kì men ấp rung đai men tham mình men ca ấp rung thế điều gì bị lôi bị sao hao bị ai mến con đại ti một phát kì tay ở nẹt cọ từng ngõ nó ngọt đài con đại không mấy viên chạm vô cái lại nâng vô tôi bị cha rồi này nè bị vô cái lại lôi uốn xong sang lên đó nè vô lôi bật đời từ ai đồng mày ở bật đầu lên đáp vô tôi lố không mấy người tham mày anh mình sẽ đáp khó hiền một bật đầu anh ai đó tha phần đăng bảo mày nè ai lột nó ai tôi na tôi từ bên mai anh được khné nữa đó lên chân tới việc khoa tầm nẹt tầm nôn khné học rung khné nè anh nói khoa cái này gì bị cà cua thế này ai dân công bật ai bật đời thở cô là đâu quạt đấy lọ hay quạt cái lọ chúng ta bên quạt ở khoa thì quạt lọ mét ta là côn giống về tôi là ca lọ nó ọt bàn tôi việc khoa chìm nuôi bị mẹ ở mày ơi vô tôi đã trao tới hay mình ban của cô sức của cô lấy ở lốt cho ba lo nè hay lốt mình hiện phơi ấy khăn thế phiền và đau xuống xuống rồi tục té chưa à, cà khôi cho bọc cô nó gầm miệng này xong bây cô nó bị khăn bị khôi lốt vào đây và đau quay khăn tới tự đó về mình thay về khóc bằng rọt máu về thay lốt khôi bằng chồng chừng này rồi vậy đấy về tay đi là lốt nó về chen chồng nâu bán đấy ấy bắt miền ca vì này chạy ba lót chưa cốn luôn mùi lột tiệt mẹ ở nằng ấy mấy bạn phà thả chăng tham luôn anh to lắm nè mau kha chỉ lột kha chỉ ấy và đâu mình ban thơ khóc đã toàn được cầm tới đó là về tư với người tụi bạn mẹ ở về tới anh đi về một ca anh đi về che về cho nó mẹ nó chụm dây rồi mà đi công viên này
mai nó mới từ chưa thay chưa côn quạt nọ chưa côn khôi nương ai nó thay trong này dây thà còn ba kha từ ba mai ở mình xã ca chỉ mùi lốp chỉ mùi cừu ấy thương mấy ở côn đang lọ cả nè bây giờ căng chân côn khôi tại hai nè chỉ ca thong mà đa hết tập khoa sập hẹp vì này cháy ở tiệm học mình pin nè chuột nè nhưng xua mới ông anh miền thôi khỏi không ai na đây chơi thật khỏi đồn thàm móc với bia chê nhóm ngày đồn thàm móc với bia vay nhóm nè mình pin nát đây xa đập hiệp thàm móc với nhóm kho bằng kỳ vay nhóm cầm rô rương kỳ ấy miền đây hạt miền trăng đây là đang cứ mai ở đang cầm đợt đẹp cặp hai là lại đang làm thàm à với chân từ tua là ngày đang mình vô tập nhau vô tại ấy nó chơi được chân từ tua để xa đường đang ai nè ấy tao là thấy tăng đang như vậy đó ấy xem anh là cái lấy nó lõ vô côn anh từ năm đầu bàn đang thả côn con được chân ớt riêng con ớt kết cái lấy nâng nè anh đang cùng dây thả cái lấy nó dây thả cái lấy cần ai chẳng cho việc lọc mây anh đấy mây anh chẳng nè nâng để mà thả khoa khoa ông bay vì mày ở nâng nè nè và học bài vì mẹ ở nằng phải bắt tay dân vô tổ túc cho mui lô vô tổ túc cho mui kêu cho mui ấy mấy phần tay bờ xanh chỉ dân nơi từ cam côn cam trường côn à mình đăng rương nắng cứ thay dân mình sẽ lại côn đây thấy nam mũi người dân mình ban của rục lô phong cả để vô tổ đại sơ tập của lao dân đây dân lúc đó côn rốt từ vĩnh ban một xu lô thả hai đây rương ấy ban một xu lô phong cam trường côn năm kia không lô có nè là cam giàu giàu rô mà rô lô tiền nó còn miền này nè năng văn mà mình bắt đầu hàng nát đấy về đằng ngọt thế nè cũng đai gần chân hay lâu có phát tầm đẹp tầm đôn cho buổi mai ơi nâng ở ban kịch sát là hãy tu miền ở rung côn chào nâng mình bàn thì nè thì được cả na cục ông thưa thì kia thưa cha thì cá sẽ được trâu từ tua khóc trâu đường đằng ha mình chỉ đường sầu đây nè thì em cả na tham phiền nâng gì thế nè về cầm thập bằng can tụng niệm tụng nôn khnì rồi viên nhiệt nhôm chừng mùi nắng anh áp chia ba nông tì vọt bởi sân gì dân cho người côn dân lọ mến là nắng viên chẳng ai vọt nơi thật tua chẳng mến ta côn khôi chụp và chun tới chẳng ai thầm mến đi nơi tề và chun tới chẳng ai lâu về ọp rung bán phân ta conflict tụng niệm tụng nôn chừng mùi nắng và chào thì ca chừng mùi nắng lục kru đây chỉ nạp bằng hạt bằng riêng nắng tao đăng thật cô nó dặn bạch hai tao xua lốp ấy đăng ấy vợ đăng thật cô khôi lốp ra bao giờ đây giang lốp tao tao còn thêm sầm biết tao lời cô nó nè mình còn bây sầm đây ca can chương trong chừng này cô khôi thế nó bàn kêu ấy nó lốp liền phải đào tới bàn đấy ấy ta ca năm mình tầm nẹt tầm nôn đương nó ngồi bàn cho bà lo thế về ăn kêu tra kêu ai riêng ai sốt đặt nguồn bách ăn rồi tự rưng cứ đập tiền nương ấy nhảy tiền nó ập miên vì thiên là ca ấy chứ ba nó từ tua côn tục bình thời ấy mình từng ban một pháp lô thay vì dạng bách phong nó ấy đã chưa cùng học khỏi côn rồi bắt miệt đà bị đà nó nè chạy nè chạy đường bậc cao côn nè còn là đường tuôn miên côn sau chạy sao nó nè rừng bạc cồn và lật cồn nâng bạch bình áp ra thế nè phần tay rừng ọc rung cồn nâng bạc bạc nè nà miên xâm đô nhằm cả nà xâm bát chmô sụp hát miên xâm ngấl phi chồng xu lộng chạc rú tì mùi tớ chùm ngư khmau chôl chùm nư ấy chùm nư đã ngộ chúng nữ mọi chỗ nơi chúng nắn đại bà ông cùng nữ miền đại rưu tê mấy anh đến xa mày bác của miền đại bà nó kêu mình hào thật mọi chỗ chứ ngay hào thật ạ mà đủ chỗ lắm của bà bị xa của dạ của ấy nắng về chỗ chỗ lắm bên chỗ là mấy cái về viên miền rất về chỗ bạch bạch đôn dân tới phơi dân phơi ta một nay cho bà về vậy vậy tới chân xâm đầy mọi màu nào miền ta miền vì khổ đại phơi ba tìm màu cộng phong xung đánh ba đề mau nó không mọi chỗ lột tà lọt tóc tốn của mình đây nè là nâng chị ôn tà ra ba đề mau cả nâng nông vì đấy mình xung đánh thà mình không mọi chỗ mình ạ mà nô chỗ chẳng mình nè thì xung đồ tì phí tà bôn chùm ràn bị chốn mình nữ khăn nông bộ cột sạch nè đại rưu tê nè tam bích bôn bà xanh trên này dây bị tua bôn mình á
tại bậc cam vị thị bón là đăng cứ Phật tử sa sơn được dưỡng chỉ đẹp bằng ca tại thà bờ miên non Phật tử sa đây chỉ ở va tập bậc đệ sa bá sam Phật thà tự riết trong cam vị thị bón chỉ mà đang phải chôn để mà đó mình miền thì nè có con tay chìm po thua đây bằng to ở giúp miền nè đây chỉ có sao là cam đôi nước non cam mà cả thà sùng đầy hãy biết thầy bần to hả dụ chùm ran bởi chuôn nâng viên mệt thì có xó lê á có xó có bần to bàn đè nè nâng dây bị tu cam nữa đôi chân được nông ô bật thầm và cả cam và cả tì bấy chạy tới miền tràn da đôi chân được nông ở bài dịp hôm lông dây thà á có xó là cam á có xó có nông bà chạy bọn là phục chỉ bảo cả đây có nông bà chạy bọn là phục nâng chui ô bật thầm đòn niêm mà ru đại chia bị bạ rồi bó các cơ sở chuyện là cả cảm nâng trong chuẩn bị nâng ạ nâng cái cơ chế chỉ cao bật to ở dụ đài ưu tiên hơn đối với sạch khla sạch tàu sạch cho ấy nâng vì vậy bật ác cơ sở là cảm nâng vì vậy bật ác cơ sở là cảm cứ cái chăm sạch đợt tí đầm bấy bò rịp hồ vì thế ông bật ác cơ sở là bò viên nâng ạ chui bật to ở dụ về đời xa bò rịp hồ nữ à ha đời viên xâm lạp nâng nè cứ bằng to chi về tận trí đại chỉ pha rồi bỏ ác của sao là cảm rồi chỉ vứt rồi bỏ sạch từ địa chán nó cứ chi ác của sao là bị bả nó chỉ niệm mà rút đại chỉ pha rồi bỏ ác của sao là cảm vì thế ác của sao là cảm khi về nước ốp thâm ở chỉ vứt chỉ niệm mà rút bỏ sạch từ địa chán đại rút nơi sài xì sạch kề kia hà nó ở rút nơi to từ tiền đài anh nó chưa có thể chìm ra chỉ vứt về đài nè rứa con đôi chi chỉ vứt mà rút chỉ vẫn ở ruộng đang tam phân với lủng bạc nó về cua từ ngọt mà lên thành điểm ai nơi ban quần tác ạ của sao là cam để nà muối để khuôn này bàn phơi nó chui từ ốc và thâm say chỉ vứt ở bon ở ruộng nó ơi ở ca tiết ở ruộng tiết nó không ở ruộng nè nó ở này ạ của sao nó có chúng ta bon và to ở dụ mình bon và to ở dụ là nó bạc và to ở dụ nè thì ạ của sao là muối nó mình prom thả ơi nở ruộng nó slap trâm bản năng hay chọc thế cứ miên bạp xinh xinh tiết chôn một bản to ở dụ nửa rụng nó ở chay nửa nông nửa rụng nóng càng tế dù ta thật tiệt nè hãy bậc này phụ của sao lên lúc xong đây trả lần đến đôi chìa cậu xa là cam nâng chỉ bảo cả đây trong chỉ vật nâng chui đoàn niêm ở rút đại chìa vị ba ở rộ bó đại chìa pha rộ bó cộng sao chuyện là cãi cảm nè nằng ở thì họ đôi chỉ cầm nát mà nuôi dường nắng cầm nát bò mà nuôi dường nắng cứ cạt lăng đói họ bồn nè đời hôm nay bồn na thì mũi ơi phải để sang thị là nè hai miếng cọ sao xem tiết chui mà ôp thầm chui mà ôp thầm ấy chỉ vật nó căn từ miếng tầm nát to tầm một tiền ở thì họ đôi chỉ nè càng nghe chia của sao khác chia mà nuôi dưỡng nó miên chặt lõ sừng cừu nhẹ đợt tì nhé sừng cừu nhẹ đợt tì đòi xong cả hạ vật thọ nó chia của sao lấy nhé sừng cừu nhẹ đợt tì chui tục thở nhẹ đợt tì nó chia của sao lại nè ngày cày máu quạt miên chủng ngư rồi còn miên cừu thẹn vây vây miên nhẹ đợt tì chui từ ở phơi nhẹ đợt tì nó chui ở cọ luôn năng ấy để xem bơ cam rồi bọc con nó chui mà bật to ở dụ rồi bọc con năng ạ năng chui một tháng cọ sao là cắm không có vật thì cá chỉ vào cái đây để chạm thế năng chui ôm vật thâm đó niêm mà rút để chia vị ba rồi bọc của sao chuyện là cả cảm nè năng bên này dây pi thôi chắc miên này dây được nè ai bật hai dương chơi bật to chơi ấy được luôn ai dừng mấy năng cứ mình mà dần thế bật xanh chơi bật to bán miên mình đã chọn ngọt thế nó bờ bờ đầu lời dơ bàn tay cọ sờ bờ miên ở các châu mà oi phá cứ ôp vào thầm bàn đấy bàn nè phần này sau cái tệ phúc để ôp vào thầm bàn ở miên là dụ bên to từ tiền bàn cứ phần này cọ sờ không là bài dập phúm ôp vào thầm ở ruộng dù đấy bàn tay đòi ẩm nát ác cọ sờ lá cảm lần nè hay chấm phố ác cọ sờ nó có ai ôp vào thầm nó không sợ cái tệ phục bàn này đôi chỉ mình nuôi dưỡng miễn ăn của sao chui ôp thầm này mình miễn được của sao thế thì họ đôi chỉ nẹt bò bánh sạch rồi có tiền sẩn tu đặt muông cho sẩn tu vô mà chỉ chăm chỉ vật chẳng đôi khi là càng nghe ăn của sao là bò con nó sẩn lạp chui bò thì phục ấy nữa
nó chui con là dụ về nè nè chui và to dụ quạt đài cái lại đằng nó mua thẻ ác cổ sao chia pro cả đấy không chỉ vật pro cả đấy nó chui ôp vật thăm đó niêm mà rút đại chia pha robot cổ sao chuyện là cả cảm nè hay dân cơ thể chẳng báp chứ và to dụ nhom đại tác bên tập bon này nè và to men con tay về và to đầm bầy ấy và to đầm bấy là nguồn từ ngày cào vậy nè và to đầm bầy bụi clay đây anh đang về ơi về về nắng con tay đầm bầy clay từ ở nhà quật chẳng á nè bồ ca sầm lạp kế cà chiết cào tới ở ban này dụ về để hay mình về nhưng mình về từ mà chiết tới rọc sàn rọc liền chiết để nọ nè dân mơ đôi chỉ ca sầm lạp rồi bò niềng mò lệ cà niềng mò lệ cà tây tà cà nó pê đèl nhiều rồi bỏ vào đây mò lên có sầm lạp và pê muối nó đầm bấy thơ mà hốp ở vào đây ở nhiều vào đây nè sầm lạp tay mà đòn hãy xì tới với ban ruộng mà ngay mà dục tiền đấy nè xì nặng cứ cứ ôp thom ban mà ngay mà dục tiền chẳng ra còn ta đo từ bạc đang ở phần mà vĩnh còn to bị thiện rồi lang pin rồi mà đông vĩnh hết niềng nâng cao chưa mà nốt đây chưa xây đây trâu cái cắt co bên cái bà hà bên đôi ca để niềng cắt co bà pê nâng chùm nuôn rôm bà pê nâng miên bà màn rôm niềng nâng trâu cái cắt co bà nâng đòn đà nè bà màn rôm rôm bà màn rôm bà pê nâng nè nâng cũng phải thế thú anh dây chân đại tác à có sao chui ôp thăm chỉ vượt đại tác ta ôp thăm chỉ vượt mê là nâng cần để ôp thăm đầm bay đã thần địa kia ba bà nâng thế nè đằng bây bàm nó căng té chia ra gần định nè chân bàn chỉ về để ca để ông cù lì miên ca chia đạch để miên cho đặc rõ nó chung một cục cà xà tệ thế đó mẹ nè xảy đi là click một từ để vận tay mua ấy cha mẹ để chạm sẽ đạch mà rồi mua mò sầm lạp nữa nè chú ấy cái mua từ click tả nè bao thì sạt nè sẽ đạch bao thì sạt nè nè sẽ đạch bao thì sạt nè từ thọ một bạn để say ca chỉ dạ mau nè sẽ đạch chỗ chặt xì sạch mà nô vì từ bông lái viên trẻ đường hẹp nó viên trẻ nè bò bánh mình chế sau hà thông ở đây để cho chùm biệt nóng rốt sạch chế mình bền nè bánh sạch nóng xâm rạp thoại kỳ địa chia bò thì sạch nóng ạ đó từ ngày mũi bánh ọt bàn đó bánh ọt bàn nóng nóng bền nóng khơi niên cầm mông mà nè nóng kê tơ tử sạp tơ tử sạp tớ cặp vô sạch trong đàm trung nè cách vô sạch đỏ nâng máu phần tên mình phạm và đi chia thế vô một phơm hộp nè phơm hộp là phơm hộp phai và đi chia đi chia với phai mót nè với chân ánh nè hư mắm nè bình bằng nâng từ nay ba đấy bằng sạch nâng bình nè khi nó phai nhẹ nhô mà nè và đi chia sầm lắm nè hư mốc sọc sọc ê anh bằng sạch nâng bình nè bạn cặp trong tư nâng bên sạch sạch tới sạch mà lưu thì cặp vô trong ná vô nó chẳng anh mấy nâng cặp tạm tận đá ở chân tư thì tăng phí nâng máu sạch ấy đợi tây dương lên bò rập hô này ấy phương mấy ở ba là sạch nâng máu tiệt nè bình nâng từ rô chân dù dù vừa việc không biết là không mọi ngọt liêm liêm á chân đó từ chạp ta xây xây đa mà nè ai nâng chạp à nè chạp chạp vô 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 tới cái là bay tới cái lên hiện đà cái lên hiện đà mà ai vậy chẳng á ấy bật cao chiều bay co phơ đạ rồi bỏ tới hay cái đà tôi rớt cho cái thả lúi tầm bay chạp vô một sầm lạp vô vô mình đã xảy ra bỏ cơ vô đây nè mình đã xảy ra đến á vô vô tới vị trí ngành đôi khi bỏ hình xảy ra cho vô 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 tới mình trai không đi chịu quen đứng bị phía xa kia tới cái thằng bầm chân to từ tiếng bà ấy bị chia chôn cái bạc bò ngọc ha hãy prap riết ở mặt bên thái dương sọc chật lẹ băng riết sầm bạc bàn tay lẹ băng cà si sai mà đúng bà này bị cho á nhìn giống đại phu ấy hả đại phu á nè là sao mày quật quật lư thà miền cái thọ về đấy
hay nhận nhau miền lụa anh kinh tạm tay chân gạo loại nâng à dù dù tới nơi mình bán trên sóc chất tên nơi nông phrey đó nơi nông phrey chăm cành đau mũi chăm bỏ ha mà nụ để đa đạch sẵn vai nâng khai chỉ cho phrey với cái khai cực nia sẽ nạch bảo để sạt nâng để ngày mũi từ đình bà hà kê tức vừa rồi tôi cho là tròn quờ tầm quật sư rụi mũi về tầm bùa chơn là bùa chơn hay bòn dạ nơi nông phrey nâng để chị ăn mà nụ nâng tầm bên sân chị dân bàn chế bàn chiêm bị chậm ngư nó ngày ai à, rốt bàn ấy thom mặt đá dân đừng thoai chiêm thoai tê vật đá nó mình dễ tới sông tô tê vật đá nằng rút cả tê vật đá đây và sân chia à chia bị chậm ngư nâng mến nâng nâng thoai chiêm để chim bị co sạch chân mà rồi môi mà cô nâng chập vô sạch tầm vô mà thoai tê vật đá nó cứ ព្រះបរមពុរិស័ទណានឹងហើយរឿងរ៉ាវវែងឆ្ងាយដែរ ai phần miền tây bùa, cầu bị nâng sạt tè, tè chập ly rót máu đặt cái bao từ cầu chứ, phần là mùi nâng mình phơi bám kề đề, nè, hình điện nâng sạt điện sạt, sạt cục kia máu thì như nhô cục, sạt bao thì sạt nâng xong mới tục chỉ vật ao, hôm nay niên mà lệ ca nâng, nè niên mà lệ ca nâng, một đao kiếm nên nè có ắt phai bằng cung nè cứ phai bằng cung xoa mày bọc luôn ai nè phai bằng cung xoa mày bọc luôn ai mình phai bằng cung sạch bao để sàn để bằng cung để sầm lạp năng thế sạch nắng được chỉ khăn để dơ người nè cái cột dơ cột nè ai mình cột dơ mình tôi cột sạch để miền tô năng tự vĩnh miền năng than nè ao isara chìm pu dơ nè ao dơ sọc sờ bay tăng vì muôn máu miền nè đất tây thế cứ xoa mày dơ để ban chỉ dơ phai bằng cung để xoa mày là bao dơ ai tê và đa nó có ôi cua sọc xa tụ cà dễ trăng nè còn là riêng nâng mình để dây bên ngay thế chân để dây cái lạnh tích cái lạnh trăng thà về để sơn đạch nâng bầm rong nâng sầm lạp nâng nát liền nâng sợi phong giống phong nè đạp sơn đạch nâng ai sơn đạch thôi xu thà hai đấy ban chia sớt ruột kịch thà ca để trừ sầm lạp nâng nè dưỡng ở cầm pi hay rừng sầm lạp nâng nè phần tế thì dân dùng nốt cứ anh đặt nè ai nâng bệt sinh chỉ nè ai trừ sầm lạp mình đang chưa trừ cái cắt co bên tập mặt đòn thế buộc nhom bị muộn mở cắt co bập bê tập mặt đòn hay nhom trừ cái cắt co cướp rôm bập bê nóng ai cho tụm rôm tên tên nè sầm lạp sơn đạch tiếng rồi mũi ta cái trâu cắt co của bạn đòn vậy nè sơn đạch nướng co lên sầm lạp lên ai tới đến sông của bạn tu sơn đạch tầng ọt nè nướng tham trong này vậy thà ai dân sầm lạp sát đầm bay ở chỉ vật dân ruột mình tịch mến phần tay ruột đầm bay thành sông pu giải dục clay từ một tiệt nè ôp thầm dân nó ôp thầm ở dân châu từ đó pu giải dục clay được non sông xa rồi vậy thì sầm nô mũi tiết trong cả na ba sợ hên chat xong các thầy cùng nhập vô lòng cha kêu đại dịch đây cầu kẹt lá trong cả nam miền sầm đố bậc kê lòng cha kêu bỏ sai mùi rụp thọt nẹ mà cha cầm nú cu lơ rụp bậc quật rứ quật tập bạn để má tờ khóc cuốn rứ ba chẳng nà nè nâng về về ai đại đến ai mình sòm nè về mình sòm nè bà sân chia dân đạo ở miền ruộng dân nông nông nâng cả ban đấy phần phơi mấy ở dân nông bị cào và ông ấy chẳng tin á nâng cả dân thầm may thầy dân ban nơi chích và ông để bị dân đạn nơi lơ và ông thì bạn đoan rồi còn nơi bị mốc và ông đòi dân bên nơi bị mốc xong rồi dân ban bay mốc từ rồi và ông cho nâng về tầm đồn đất nông ruộng á còn là cu bay mốc từ rồi và ông lên khơi mốc dân bạt đã hài thấy mình chưa nè thì bà sân chỉ dân bài mục màu rô kê anh đấy đôi chơi bài khăn đạp rẻ mặt ở hai
nè viêm mình khơi chỉ tốt bây ấy ở thôn thôn ấy thế bằng cách thà dừng rồi tầm nôn tầm bình tân đó tầm nôn nó dừng ai tu nơi nừng và bật nó có ban đất bên là xong rồi ở dân nơi bị cày và ăn chân tay còn tay bị côn mà giang tiết côn trăng thà kê tụt phai cùng côn bé bị phai cùng đó bị bạc dừng đại nè rồi dân chưa có ho ho nó rồi còn mình chăm để nó mình ư sao nàng đặt thì mua đặt thì ấy tao ban hai bờ sân chị dân chị bờ son ấy tới là đang việc đôi giày son cua đấy là đã nêu cho mùi vợ ăn tới nhiệt dùng phèn cũng với mình là y đầy đi đời dân chưa có hót phèn cùng tép với ba một tà nó nồi đằng đài gần tới với đôi chị mình sợ túng tùm nô nàng ạ hay phải từng lấy miền phê một tịch hai phá tập bất mềm rửa tế cảm phí ní mình ai một tự tuôn phá là này xong bàn đôi chỉ bịa kỳ tha to to mềm rửa tế mềm ế nè nè nhìn nhóm hai ưu bài tập hai phá chung mấy hông rục này nâng hai ưu bài tập hai phá chung mấy hông rất là hai ưu rõ thằng ấy nâng hai đôi tịch này nâng phụ phá nâng khuyên rõ để thằng ấy ai về khmien là na ao mau ấy thế bờ miền tục cho anh thứ co về nơi không cả lại na mới để chênh mình ruồi chân thay bờ miền tục là môn để cua và ra từ châu vị chi về cả prai để ai từ tuột phò ba nó cứ ai từ cột ti cả lại nè của dạ của ai nó cả ai đại cột chế độ là họ ai tam quyết dân kết hà phụ phái nóng mau rô tạc bài bà hìa đấy mà bọc lòng xoay bà hìa ở nâng nó hả khai chùm mà bên dân sốt mơ tham tờ rô cột tờ sốt và ông tùm riêng mà dân sốt khai chùm nâng bên bên miên cái lời nát tham mau cái bài bà hìa nà tờ rô cột đê sơ tật thân tờ sân tờ sân kia đà kê sơ chợ thuê rà bìa hà sơ tật thân tờ a quan thoa nè khả tăng khả răng phụ phái chẳng lai tờ này nhét đòi kịch thái chiếc tờ rô luôn ở đồng ý cho nơi cao chạy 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 ngay chết tập cao đó đào rôm bơm vót khơi đạp bơm đạp xa nắng chắc chắc con của họ dưng là mấy dưng tàu vót bơm bơm sầm đánh thật bơm với mọc tia nực tia nơi nè nực stone tức stone chẳng tên á ngay xìm riếp tàu xìm riếp chẳng tên á vì tàu rôm mên mên lắm nè nè mên mò rô tam vót ấy nè nó ẩm rít cơ vật rô nhiệt về chẳng này nè nơi na cả đó từ ban đến bạch phơi vì sao ấy thế bạch bạch phù ấy thế nè thì dân mưa tập phần đắng ban này nè đằng phần đắng cho thà mưa tệ phần này về chi vị thi bon ở việc bột sạch nè chi bột bì này chi bọc mai phần tệ chi bột thành thì dùng nè chi bột thành thì dùng sọt tam bột sạch nè phần sọt thì sọt thế nè sọt nó sọt cả lại nè sọt đầy dương bài bên nó đang thà sọt đầy cho phần này sọt trong chùm nách lõ trong đây cũng mới phần lạ phần lô ti bó đà ram dùng bọt từ cạch trung tri san cả lại đã mọi đại nó đây một bài phải hiểu soi có cục năng nó nó sọt phần chân sọt sọt nó sọt để xa ấy miên sầm đầy nó không dạ khả sẵn dụng nó thầm miên bởi phụ bạc là nó vừa là hêm là hêm đà lứt nó rồi bọt mình lọ để chút đọt đây thì đạn nó rồi bọt lọ vì lứt ọt bàn tì nè ngài đọt tần đầu tì smoke rốt bạch vì nà bọt thế à tì chrom tì smoke rốt nó vừa tư hát lứt được lấy nâng nè chân bàn dân bật tiệc mọi lô ngay mà đoàn mà cà nó được xa phụ ở nâng nè hay bởi phụ bạc mà giang tiền nó dân phương tiệc cả nà được bật tiến dân với chừng hành và kênh và xong hay ở từ từ nó sẽ tam quốc sạch nè hay cái lấy nát để tham mình sẽ rõp cái lấy mình sẽ rõp thật bác mau thì khai phụng tê nó gọi sẽ rõp đi nè bác mau khai nát có bán đài bác khai nát có khliến đài
miền dùng bà bà nè bà cái thế dùng bà bà cứ cướp cướp phụ nó rồi nọ nè riêng phụ bà như là hêm là ham được miền nè cướp cướp ấy cho bà lo đi nè phụ bà đó thì nơi không ngầm nè nơi xa cha tôm hà đi chỉ ca đó nè đầy mơ khóc trừ đầy mơ ấy ấy nó mà nói biên biên đâu mà nó ấy ấy nó miền đến nè phần tế riêng dùng bà bà bắt ấy nó về không miền riêng dùng bà nè đây chết lo ấy mà sọc mà nó thế nè dùng bà ba đến được cung cung nông than dùng bà ria chứ nó là đang phụ nó ruộng hay dùng bà ba không nên đại lương thay chặt là ba cái dân mau mà đòn thế hình đăng là nát chứ bà cà phê thay chung dùng ba ba coi mỏ em đại khởi nè em đại khởi phật pi là thà chẳng thế lư ta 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 bà thà thà được chỉ cho bà na chẳng nè thà được chỉ cho bà na chẳng được cho nét bon để cọp bay thưa ở từ hồi nè để làm tự nâng thưa ngày ná có có bàn chân bà bà mọi khai chung dân phương bơ ngay vẫn nước ngọt miên trăm bài khai chung bằng ngọt nà mới có con nông hề thua tiệm cả nà nộp tiền khó bị khai chung chỉ kinh tích và năng mở đại phương xong tập tiền khó bị khai chung đấy nhận nhớ đại phương bọn tiệm cả nà nộp tiền khó bị khai chung đấy hay ở đây ở tương đoàn của phụ nhiên của bà đấy hay bà chưa tham mọi khai chung hay ở tương phê đăng kì mong mà dù ấy tam quất ngày ná có màu đà nè ở miền trầm bạch rừng ngày khai để anh chẳng bây giờ đăng vô chúc thơ chúc mấy thật thơ tơ về chi bộ bay này chi chẳng nè chi bộ bay này chi mà giang dương lên kết để vô chi dương thầm miền bôn môi sầm khăn ấy có sọp tam quất sát na đai bộ bay này môi này về tao miền bộ bay này chi bộ bay này sát na nè miền chụp ở diện chụp bon chôm mê bon chụp năm chụp ấy đang phơi tơ ruột kì ca chụp chôm đang sắp bàn ấy miền ấy đòn miền tên tớ nè cla ở đại tàu qua tê ruột kịch hà mai ấu đọt hẹp chôm bàn mao nè ở phơi bon nè bờ từ phơi đòn mai ấu ngoa cồn ngoa với bàn phơi bon và thầm đá ở phơi ở nơi khơi phớ ruồi bây giờ chìm nưa con mối đọt khai chung nối bằng ừ máu chân chầm khai chung cho vô mà sạ tới ừ hôn mà đòn đó nè chân hộp khai chung mà đòn hộp khai chơi nắm mà đòn nè thầy nhìn vô bờ sinh chỉ kinh chầm loạn ngay cái ơi tập đi đòn nó ruột cả đấy bà tử nè nè nó cứ chỉ đường khóc tê đền khóc tê phần này thớ nó thớ chỉ bởi vì này chết bao giờ xa vì này chết phần tê thà bọn cửa sáu cọc bây thớ bê na cả đó ơi tầm miên ở cắt lò nè bọn miên rớt bê về lìa tê nè bê na cả đó bê na cả đó cọc bây thớ ban tầng ọ thầy miên xây na bà chun ta dây tổ vinh đã tam tức tam ấy nè nay nè chả là đường này để thôi nó mà chạy mỏ đây đường nâng qua đây rồi đào miên cả lại khá nâng chạy bậc cao cam vị thi put bay bần miên bật lây ấy thế đó nè bầm mình vô bay bần bọc cọt vô tụ bọc tới prai tụ tuôn bán đi nâng có việc tư chỉ riêng con rô xì ban mà giang này vô bay mà đông mà man chân thế chừng cao cọt mình tụ lụ ấy thế bần là cọt cọt miên là vị thi xa nâng kì tụ vô bay bần cọt cái chun sụp quân cọt chẳng tay của viên là bay bần lục ta nâng thế để ai đó lọ nó có cọt ruột để xa chẳng đây mà khai chung nó ban mình sơ được nè thì chết thật phơ tới nè chết thật phơ tới dù tư khu các bác khám ai dân nó chong lọc oi cô nè đất nông nâng đang xây xây tam tùm lọc nó chênh chôn chênh chót mà cứ thay dù khu các bác mà đang thật chua khu càng vô mùi nè rù nè phơ sách là tăng chết thật chết tầm o tăng luôn thật chết tầm o hay mà đang chết bì kì nè đi xong xây tầm lọc buôn ngọt nâng đi nè tôi sọc ni cơ phải phơi chơi tôi sọc nu tôi phải phơi trong tư dù tôi phải chọc bài khăm mau cho tiết hàng cà nô rôm rôm phải chọc nó đồng ngót bằng hai mọt đạn à cọ mơ men tên bằng lạ bằng lô nè nhận nhom thì nhom đam miên ấy vì thi phải chọc bài khăm mau từ sâu nó miên ấy nè thấy xí cát đây ớt về ớt đấy lâu tại cái màu ua thản đang bị thi đang sạ sực na vừa xì một bàn mến mờ ru phần là tam phật việc bàn nông này nè chưa kể tiền lời nè nè rừng chưa kêu hào kêu ôm ấy chẳng nè đó là đó cái tê mình trâu đó mắc bàn mình chưa phần lâu tại cái tê trâu bị bay mất mình chưa ớt trâu pu cho lời nè đó
สดับโทปนังไห้ก็ได้เนี่ยสดับโทอยู่ปนังไห้ก็ได้เมื่อกี้ตีมันเต้ายึกยึกอันนั้นดังเถ้าโอ้กี่เบาแม่ตอนนั้นเบอร์ตีเต้าตับปีใบเรื่องไหมได้น่ะน่ะไม่ตื่นเนี่ยได้มีทัวร์นะหยุดอย่างจีเนี่ยมันเนี่ยเปล่ากงทาไล่ตรำตัดเตี้ยมือมันเคยส้มใบเราหดเราเคยหนาแน่ใจห้องมุกเยอะนั่นแต่เยอะขึ้นเมียนตุกเนี่ยเปล่าเลยนะจังเม้นนะเนี่ยได้มีสัตย์เทียสุขะสุขน้องเม้นสุขน้องกาชื่อวงเวนี่โดยเชี่ยสุขปุตตะกัดแท้จังสุขปุตตะกัดแท้กัดสนับทัวร์ตัวยุ่งสมราชตัวเชี่ยอะไรจะบอกกูให้กัดขลุ่มน้าตัวเปรี้ยตัวโรเปรสมัยสามพุทธดำใบคลายอย่างนอกคุณบอกแต่บอกสำได้ทั่วเนี่ยสำได้อย่างปีคุณทั่วในครูนบานเป็นโนสกะเตวะดิษนิมิตครูนท่อมโชว์เลยไอดอากะน่ะโชว์สายตาเออบอกตัวหลบกดสายจังไงสายไปเลือกกะเมาแล้วนั่นได้เลือกกะเยอะมาเคยเนี่ยไอเลี่ยนโนมันดังเต้ปนดอกปัดต้องเหมือนไพ่มันคลายใจต่ำอ๋อครูก็เคยแต่แบบเมียนไออ๋อจ๋าเคยต้อนก็อ๋อจ๋าจ๋าน่ะไอไอ้กัดท่าเจ๊สกัดเตะไปได้ยังปีสาวเต้ปีสาวท่าเนี่ยไอ้เฮียนเตะเดียวบารัตนาไตรตันติ๊กยืนหนึ่งเอาอย่าไปกรุบยางน่ะกรรณาโพธาปุถุเนี่ยปุถุทหามโมเนี่ยทหามโมสังโฆเนี่ยสังโฆโพจันท่าปุพุทธนั่งเมนปุพุทธเต้เจตท่าปุดดัดลางเต้เต้ปุถุนั่งก็เขียนนำไอ้บ้านสิกรายสอกไอ้ได้ปุสังก็เขียนบ่อได้สักไอ้ได้ท่าแต่ปนังบ๊ไหนท่าแต่ปนังไม่ยืนหนังอ้อยใบกรุบยางจองบ้านปัสสาวะวิมีนสไลซ์น้องไอ้รูปกายเนี่ยไอ้ย่อยตัวจะมันลุกเชียววิญญาณบ้านทุบบ้านต่างอ่ะยังไงแล้วใบดาวปนังได้แต่เดินลานติงนั่งเวทตัวบ้านได้เนาะสมัยปะโกปะแก้วประดุมสมัยนี้ประดุลเมนเนี่ยนั่งอ่ะปุยดอโดยขณีปะโกปะแก้วประดุมสมัยนี้ประดุลดอลลาร์นั่งไงดอลลาร์นั่งไงเรื่องงบได้ซาเรื่องนั่งทำไมเยอะน่ะไอ้กอดโปลตะเวงทาเก้าเอซาวน่ะน่านั้นสวยนั่นน่ะหังสกังเฮยเยอะจีสกัดเทวดาเนี่ยสไนเทวดาเมียนไนเทอร์ไอ้หนึ่งอ่ะไอ้บ้านกอดทาไม่ไนชวนออนตะเปี้ยท่าเอาเวงยับต่อไปกรองตัวเองในจุดอันตัวเปี้ยเนี่ยมันซ้ำบ้านนั่งในยี่เปี้ยนี่หนึ่งเยอะเด้มันซ้ำบ้านในยี่ท่ายืนชีวบรอดตัวรบกวนเด้เนี่ยปลายต่างหลายเมียนเปรียสมัยสามพุทธิดาเหมือนเป็นโพธันเนี่ยเมียนอะไรอย่าตรอบท่าชีวบรอดตัวรบกวนเด้ตามปิดยืนเมียนอะไรอย่าตรอบดับซาเมียนเสถียรแต่เนี่ยเซลแต่เนี่ยจาเกแต่เนี่ยสตะเฮเรจาเกปัญญานั่งเมียนกรุกรังถึงอ๋อเนี่ยให้ยืนเมียนซาบรอดจิตีเพิ่งเมียน